Ég ætla að tala hérna notkun hreyfimynda, netsins og YouTube í verkgreinum. Ég heitir sem Ragnheiður Júníusdóttir og ég er aðjúnkt menntavísindasvið Háskólans. Ég er í nokkrum saumaklúbbum, 3, og með kennurum í einum sem eru list- og verkgreinakennarar, og ég mæti alveg rosalegri vantrú sem sagt þessara fyrrum samkennara minna á því að það sé hægt að kenna verkgreinar á netinu. Þetta er sem smíðakennarar, það eru textilkennarar, en ég er sem sagt eini heimilisfræðikennarinn í saumaklúbbnum. Nei, við erum 2, önnur er hætt, hún er komin á aldur, 74 eða 5, en hinar eiga mjög erfitt með að trúa því að það sé hægt að kenna svona verkgreinar á netinu. Þannig að maður er alltaf að svona berjast við þetta að þetta sé ekki hægt. Og það er sem sagt, ef að kennarar efast svona mikið það, hvað efast á hinir það sem ekki eru kennarar. En síðan ég byrjaði að kenna, þetta er 5. árið sem ég kenni hérna, hefur mjög margt breyst. Fyrst þegar ég var að kenna, þá var ég með fullt af nemyndum. Eða nógu mikið nemyndu til þess að fylla námskeið og þurfti ekkert sérstaklega mikið að hugsa fjarnámi sem slíkt. Það voru flestir sem sagt svona staðnemar eða komið staðlotur. Síðan kom hrunið. Lenging kennaranámsins í 5 ár og nú stöndum við uppi með 2 nemendur í einu námskeiði og 4 nemendur í hinu námskeiðinu. Og þá þarf maður náttúrulega að vera að hugsa svolítið upp á nýtt, hvað ætlum við að gera? Við vorum aðeins byrjaðar að þróa svona hvernig við myndum gera þetta. En ég hef svona verið að spá mikið í hvernig ég eigi að fara að þessu og hef notað svona nokkrar aðferðir, en þetta er svona sem ég ætla að sýna ykkur í dag, er svona aðferð sem ég er að þróa og ætla að þróa svo lengra. En það sem ég ætla að sýna er sem sagt hvernig við notum YouTube við kennslu verkgreina, og kosturinn við það er að það voru hægt að sýna ákveðna tækni og nákvæman hátt og sem sagt hægt að skoða aftur og aftur það sem kennarinn var að gera eða samnemandi. Þannig að við getum svona útskýrt vel. Þetta er eins og þegar fólk er að læra að hekla á þessu YouTube til að sjá hvernig það að gera 2-falda löftlykkju eða eitthvað svoleiðis. Og reynslan hefur alltaf sýnt mér að það er ekkert allt sem gengur og þá bara prófa ég eitthvað annað. Ég veit þá allavega hvað ég ætla ekki að gera næst. Mér finnst það alltaf rosalega góður kostur í kennslu að vita hvað ég ætla ekki að gera. Þó ég viti kannski ekki endilega hvað ég ætla að gera. En það var maður allavega búin að útiloka eitthvað. Í heimilisfræði þá þurfa nemendur náttúrulega að kunna ýmislegt. Þeir til dæmis að kunna skera, saxa, hnoða, aðskilja egg, skræla, flaka, beinhreinsa og alls konar hluti. En mér finnst svona mínum tíma varið í kannski margt betra heldur en að vera að æfa þessa þætti aftur og aftur heima. Nei, hérna í tímum hjá mér. Þannig þetta er eitthvað því sem ég vil að þau geri heima. Þau að bara æfa sig og svo senda þau mér YouTube hvernig þau eru búin að gera þetta. Og það er líka hægt að gera sem sagt sýnikennslu, það er frá mér til þín og svo frá þín til mín. Þannig að það getur verið sýnikennslu báða vegu. Og eitt gott við það að láta nemendur gera svona YouTube-verkefni heima, það er að ég sé að þau eru að gera verkefni en ekki amma baka jólakökunum fyrir þau eða mamma að gera eitthvað sko. Stundum er maður ekki alveg viss hvort nemendur hafi virkilega unnið verkefni sjálfur. En ég nota sem sagt ljósmyndir, þar sem ég kalla hreyfimyndir, og svo næsta þá ætla ég að hafa opið blogg, þetta hefur allt verið lokað hingað til. En nú ætla ég að nota opið blogg og YouTube myndina fara bara þar inn, þannig ég þarf eitthvað að stúsa með það í sumar. Hér eru dæmi verkefni á heilsufæði, þar sem þjálfið eru grunnatriði. Í heilsufæðinu fæ ég mikið af næringarfræðinemum, ekki bara heimilisfræðinemum, og þau eru oft svona frekar, þau eru verr stödd í svona verkfærni heldur en kjörsvís-nemendur hjá mér. Við erum kannski að tala 20 eins og gamla nemendur sem búa heima með mamma og pappa og hafa aldrei þurft að elda nokkurn skapaðan hlut, og svo eiga þau allt í einu bara að fara að framreiða fullt af máltíðum. Þannig að það er Halda þau ekki að býtu komi í svona plastflösku? Já, þeim finnst það stundum. Þannig að þau þurfa svolítið að já, ég held sko, ég er ekki viss að þetta virki. Ég held að opni bara annan, nei, þetta kemur þetta.
Aðskilja egg. Hér er stúlka sem ætlar að vonandi að sýna okkur hvernig er hægt að aðskilja egg. Verkefni var, þið leitið á YouTube eftir nokkrum aðferðum, hvernig ná að gera þetta. Og síðan, er eitthvað hljóð. Já, ég reyndar baðum að Já, ég skal bara hljópa. Ég ætla þá að byrja nefnilega upp á nýtt af því hún er að útskýra. Er þetta svona nemandi hjá þér? Þetta er nemandi hjá mér og það er svo gaman að þetta verkefni, eða þessi verkefni, leitu til annara verkefna sem ég ætla að sýna ykkur eftir. Þetta er þess nemandi hér í háskólanum sem var... Nei, hún er búin og ég hef fengið að nota þetta áður. Já, hún var sem sagt gjörsviðsnemandi. Bara heimilisfræði nemi? Já, nemi heimilisfræði kennslu. Já, hún er að læra að vera heimilisfræðikennari. Já, ok. Það er eitthvað því sem þeir kenna nemendum, þannig að þeir þurfa að slá. Já, Hún setur inn svona þægilega tónlist og er svona rómantísk og fín, sko. Ég vona að þið lærið eitthvað líka, sko. Það sem hún geti gert þarna til þess að flýta fyrir það er að toga eggjahvítuna niður svo hún þurfi ekki að bíða svona lengi. Það var þetta ekki mamma hennar? Hvað segirðu? Var þetta ekki mamma hennar? Nei, þetta var hún, ég þekki hendurnar á henni. Þetta þekkja nú flestir. Þarna er samt hægt af því að rauðar og rofni ef hún rekst í barminn á skurðinni, sko. Og þið sjáu hún er með 2 skálar. Það er alveg grunnatriði sem að vera alltaf með 2 skálar og svo geyma alltaf eggjahvítu sem búin að búa til, eða taka í burtu og setja hann í aðra skál. Því ef þið missi eggjarauðina brot í allt saman þá er allt ónýtt og það þarf að byrja upp á nýtt. Þetta þekki bara fyrir mig. Eins og sjáu þá lærðu líka þú sem hendurnar. Já, við erum nú ekki alveg að deyja, sko. Þú hefði ekki búið þrjum? Nei, við erum svona, hún þvoði sér hendurnar og hún sýndi það. En síðan komum við rúsínunni í pilsendanum, sko. Áttu að vera 3 aðferðir sem átt að sýna. Snillingur þessi nefandi. Já, það ekki. Þetta er ekki. Jú, það var reyndar. Þetta var langbesta myndbandi sem kom frá þessum hópi. Þetta munu drengir í heimilisfræði finna. Þessi stúlka hefur verið að kenna heimilisfræði sem síðasta vetur. Snillt. Já, og hérna, mér langar svo að sýna ykkur hvað gerðist næst. Hérna lauk náttúrulega sínu námi en í lokaverkefni þá var hún búin að gera sem sagt svona, hún var búin að gera ýmist myndbönd, það var sýnikennsla og það var að gera eitt og annað og skila eins og svona myndrænt og hún hafði alveg rosalegan áhuga á að vinna með myndbönd. Þannig hún spurði, má ég gera einhver myndbönd í sem sagt lokaverkefni? Og þá vorum við komin, eða þá var ég komin í svona Evrópusamstarf sem heitir, í verkefni sem heitir Equity og fjallar jaðarhópa í samfélaginu, hvernig við getum kennt þeim á myndræna hátt ýmislegt sem að fólk með lítið læsi, heilsulæsi, annars konar læsi sem sagt vantar að geta nýtt sér upplýsingar. Þannig að
hún fór inn í þetta verkefni. Samstarfsaðilar okkar hér á Íslandi í þessu verkefni var Heilsuskóli Landspítalans sem þetta offitu fyrir ofeit börn og fjölskyldur þeirra, og þar hafði hugmyndi verið að gera aðgengileg lítil myndbönd þar sem að fólk með lélegt, heimilisfræðilæsi eða matreiðslulæsi sem sagt fekk kennslu í svona einföldum atriðum, og við miðum við krakka af því við horfum á markhópin sem eru börn, þannig að hún gerði myndbönd fyrir börn. Og ég var eitthvað að tala um lauk í gær, og hún sem sagt gerir 20 ekki bara lekka niður í þessum. Hún gerir 20 myndbönd og þetta eru samstarfsaðilarnir og Equity merkið, og stoppaði ég þetta. Já. Þá var hún fann að setja inn texta, reyndar svolítið yfirlýsing á þessu, en hún setur inn einfaldan texta og þið sjáuð að hún nota boðhátt fyrstu persónu, taktu, skerðu, skrældu og allt það, og sýnir hvernig þetta sem sagt gert. Það sem hún skilur eftir á lauknum þetta það sem vex upp úr moldinni og hitt var rótarendin, og það hann sem við skiljum eftir því að hann heldur lauknum saman þegar við erum að skera. Það er svo miklu erfiðara. Já. Ég veit það ekki, En þið sjáu að það eru svona rákir á lauknum þegar maður er með hann og maður sker svona í rákirnar. Hún vandar sér náttúrulega ægilega mikið, maður gerir venjulega ekki alveg svona mikið sko. Já, með YouTube, já. Hljópur út skúr, hljópur náttúr. Hún bakaði pizzur sem sagt sjálf. En þetta sem sagt mjög gaman að þessi verkefni sem hafa leitt til þess að það eru gerð lokaverkefni, og það liggur fyrir beiðni frá öðrum nemendur sem vilja fá að gera lokaverkefni líka. En þeir vilja jafnvel ganga lengra og vera með matreiðslu á einhverjum einföldu réttum fyrir krakka. Eða sem sagt einhverja sem ekki kunna mikið. Þannig að það verður þar sennilega næsta vetur sko. Spurning? Já. Sagði þeir að það væri ekki nema 2 nemendur á námskeiðum í heimilisfræði? Nei, í vetur var óvenjuslæmt. Það voru sem sagt 2 nemendur og 4 á hinnu. En venjulega hef ég verið með 10, 12, upp í 20 og 30 nemendur sko. Og ef ég er með fleiri en 12 þá þarf ég að vera með 2 verklega hópa því að stofan tekur bara 12. Og þú kennir ekki verkgrein með 20-30 manns inni hjá því, þú nærð aldrei að aðstoða Er þetta svona með allar verkgreinar hér? Þátttakan? Já, það er dræmt. Það er svona frekar dræmt. En Ekkert eitt árið. En spurningin? Já. Hérna er þetta ekki alveg tilvægt að hafa í miðlægan gagnagrunn sem námsefni fyrir grunnskóla kennara? Jú, það er það sem við höfum hugsað okkur, að taka þessi myndbönd og við sjáum alveg þörfin á því að bara vera með heimasíðu við skólan fyrir heimilisfræði eða fyrir listaverkgreinar. Heimilisfræði þarf ekkert að vera sér. En við myndum vilja gera heimasíðu fyrir listaverkgreinar þar sem að heimilisfræði væri með sitt svæði og öll þessi myndbönd færu þar inn sem gagnagrunnur fyrir fólk. Opið menntaefni. Opið menntaefni, já. En þetta var mjög skemmtileg vinna hjá henni og mjög þörf því að það eru margir sem kunna ekki mikið fyrir sér.
Einhverjar spurningar meira? Þegar þú talar hreyfimyndir, hvað áttu við? Þá á ég bara við svona upptökur og þau nota, það voru engin skilyrði hvaða tæki þau nota, hvað þau nota, síma sinn, tölvuna sína, upptökumyndavélar, hvað sem þau vildu, bara þau tækju þetta upp og þau áttu að klippa til líka, stytta, máttu setja texta og því meira sem þú gerðir því hærri einhvern högstu náttúrulega, því meiri vinnu sem þú lagðir í verkefnið. Og svo tóku þau oft ljósmynd úr og settu að þau áttu að standa skil á ákveðnum réttum á ákveðnum tíma því það ofsalega erfitt eftir að matriða 15 rétt í byrjun desember og þú áttu að skila möppunni 15 desember, eitthvað álíka. Þannig að það var svona ákveðin dagsetninga þar sem þú áttu að skila þessu og þú verður með ljósmynd til að sýna að þú hafi lokið þessu verkefni. Og svo ljósmynd áttu líka að koma fyrir í lokaskilum á verkmöppunni í lok misseris, þannig ég gat borið saman hvort þetta var sama mynd til þess að þau ættu það að standa. Seiðandi skötuselur með ferskum brögðum. Þetta? Nei, þetta ekki hún. Hún heitir Anna Ingva. Sko, við erum náttúrulega að horfa dálítið líka breyttan nemendahópa næstu 5 til 10-15 árum. Voru allir farnir að gera vídeo, bara 7 ára krakkar. Þannig að sko geta nemenda á komandi árum á þessu sviði náttúrulega að aukast alveg gífurlega. Þetta meina mögulega bara frá þeim hafa þetta fyrir gerðaskil. Já, bara hvað sem er skil að hafa myndrænt sko. Ég hef látið nemendur á masterstígi sem sagt vera með kynningar bara svona á sínum ritgerðum, teóriinu og svo framvegis og tala inn á sko. Það reynist þeim mörgum erfitt og það sé bara einn sko nappur af PowerPointi. Þú veist, þau ætla að geta gert þetta. En nemendurnir, yngri nemendurnir er svo miklu betri og við myndir að fá alveg súpernemendur. En það sem þau þurfa að gera alltaf í öðru námskeiðum, þarna ertu bara að sýna handbrögð og þá þarfst þú ekki að vera í mynd. Það má nóg að hendurna einu að sýna mynd. En þegar þú sýnikennslu, þegar þau taka myndbönd með sýnikennslu, þá ert þú í mynd og ég vildi ekki vera með það af því ég var ekki búin að biðja um leyfi af því þetta er lokuð svæði sem þetta er inn á sko. Að þá þarf þú að vera í mynd og það var alveg ótrúlegt hvað sumir sem voru sjálfsöruggir í bara venjulega urðu ofsalega stressaðir þegar komum fram fyrir myndavélina og svo voru aðrir sem voru bara farnir að daðra við myndavélina og voru bara fæddir í þetta og það var ein sérstaklega stelpa sem að bara hún umbreyttist þegar hún kom fram fyrir myndavélina. Það var alveg óbúslega gaman að sjá hversu sterk hún var þarna. En já, þetta ætlaði ég bara að fjalla hvernig maður getur notað myndbönd í verkgreinum til að láta skila sér verkefni sem að þarf ekki alltaf að æfa í skóla, en þetta má bara æfa heima. Og það er náttúrulega betra að kunna að skera lög hvernig þú geta skrifað ritgerð hvernig maður skrifa. Já, því þegar þú færst svo kennir í grunnskóla, þá lætur við nemendur væntanlega að skera lög en ekki skrifa ritgerð hvernig það skera lög. Ég var bara að meina sko að mögulega mætti minnka eitthvað. Það sem ég ætla að gera með blogginu er að þau taka upp myndbönd og þau eiga að skila þessu á bloggið og í blogginu er skrifleg sýnikennsla þannig ég þarf ekki að fá margar 30, 40, 50 blaðsíðna Word-skjöl með öllum myndunum og öllu þá ætla ég bara að hafa þarna upptökurnar og umfjöllun réttina bara svona eins og þið sjáið oft í bloggi og þau þjálfist þá í að setja frá sér texta sem er læsilegur og getur komið fyrir sjónir almennings því að við viljum náttúrulega seinna meira að skólarnir verði svolítið svona leiðandi í því að vera með hollarétti og geta sagt frá þeim og geta sagt hvað er í þeim og annað sko. Það er svona uppeldismarkmiðið með þessu sko. En maður sé náttúrulega líka eins og möguleikan eins og fyrir iðjuþjálfun í fjarnámi þú veist að fólk geti tekið upp það sem er að kenna ákveðna hluti og sýna hvernig hjálpatæki eru notuð og þá er hægt að gera það alveg sko mjög nákvæmt og það er hægt að klippa í sundur setja text á milli passaði að setja þetta svona áður og hún gerir þetta eða eitthvað alveg sko. Herðu já, þá þakka ég fyrir. Já, þetta er mjög spennandi fyrirkomulag finnst mér sem að við höfum búin að vera að prófa okkur áfram með og við höfum þýtt sem mentabúðir. Þessi kynning sem ég ætla að flytja núna, hún er að hluta til byggð á kynningu sem að við vorum í samvinnu nokkrar þarna og var flutt á Nera fyrir 1,5 mánuði síðan en með smá viðbót og tekið út kannski það sem var meira efni frá þeim. En hvað er þetta fyrirbæri?
þetta eru svona atburðir sem að eru fremur óformlegir og þeir eru byggðir meira á reynslu hópsins. Það sem sagt samskipti á staðnum og það sem hægt að byggja tengslanett og til dæmis þá verið að ræða og sýna notkun og tækni í námi og kennslu. Þetta þykir til dæmis mjög heppilegt fyrirkomulag í því samhengi. En þetta sem sagt þessi hugmyndafræði sem sagt jafningjafræðslu. Sem sagt þegar við erum að hugsa svona kennslufræðilega pælingar frá atferlismiðuðu námi og vitsmunahyggju, kognitivisma og yfir í hugsmíðahyggju og svo yfir í tengistefnu sem hefur verið að þróast með öllum þessum félagsmiðlum og hvernig þessum möguleikum að maður sé að nota líka óformlegt nám og geti verið að læra mikið af jafningjum. Þannig að það sem að þetta svona eiginlega svolítið tengistefna í praxis, svona konnektivismi og sem hefur stundum verið kallað líka sem sagt fyrirbæri af þessum toga óverðisskjólder nám, að þú sért fá bara tækifæri svona óformlegri nótum að setjast við hliðina á einhverjum sem að sýna hvað ert þú til dæmis að gera hérna Svanborg, nota eitthvað voða spennandi forrit, viltu sýna mig hvað ert að gera og þá getur bara svona óformlegri nótum verið að spyrja svona hvernig þetta virkar og spá í svona kennslufræði kannski ef þetta er eitthvað upplýsingatækni í kennslu. Og þetta er líka svona svolítið hreyfing sem sem sagt hefur verið talað unconference, sem sagt ekki ráðstefnu þar sem þú þurfur að skrá þig ársfyrirvara liggur við og óbúslega formlegt og borga formúi fyrir að mæta. Heldur þetta sé svona meira að geta komið svona saman styttri fyrirvara og en það sem sem sagt hvers vegna viljum við vera að prófa okkur áfram með þetta kennsluform. Það er mjög mikil þörf fyrir starfsþróun í upplýsingatækni og þið sáuð eins og þetta er náttúrulega bara sprenging í því sem að möguleikunum og þannig að það er sem sagt þörf á að þróa árangursríkar leiðir sem eru ekki á kostnaðarsamar til að ná bara reyna að fylgjast með þróuninni. Og þarna er tækifæri að reyna líka að fletta svolítið saman. Það er við erum svolítið að vinna í kjörsinu upplýsingatækni og miðlun. Til dæmis kynnum þetta módel TPAC, sem sagt Technology, Pedagogy og Content Knowledge, hvernig flettar saman tækni, kennslufræði og inntaki og þarna eru líka möguleikar á að ræða það svona í leiðinni, hvað þú ert hvernig þú myndir hugsanlega nýta einhver tæki og tól. En í upphafið, það sem ég veit best og enginn hefur reyndar mótmælt því, og það er svolítið gaman, þetta kemur eiginlega upp úr grein sem ég var að lesa þarna fyrir nokkrum árum eftir þennan Leal Fonseca og þegar einhverjir nemendur eru kannski að segja að þeir séu nú kannski ekki að hafa mikið gagn af einhverjum fræðilegum greinum en þá nefnilega getur það verið mjög praktist og þetta kom nefnilega, þessi sérstaka grein, hún kom því að fjallaði svona, það sem þið kölluðu þetta EduCamp í Kólumbíu, það sem að hvernig þau væri að reyna að byggja upp tengslanett kennara með því að skipuleggja það sem þau voru að læra nýja tækni með þessum hætti. Og ég var sem sagt þá bara fór á aðalfund 3F félag upplýsingatækni menntun, bara ég var nýbúin að lesa þessa grein og þá var verið að tala hvað gerum við í samband við starfsþróun kennara á þessu sviði og þá segir vitið að þetta er módel sem að væri nú voða spennandi að þróa og það var strax og allir voru að kveikja því að þetta gæti verið mjög spennandi og það var verið að dreifa greininni þannig kjölfarið á fundana til þeirra áhuga sömustu en svo gerðist nú ekkert mikið í leið og beið og við vorum alltaf eitthvað, ættum við ekki að prófa allir hér eru þið að fara að stað með ráðstefnu, getum við ekki haft svona mentabúð þar eða ég kannski í staðlóti, við höfum verið semst með, eins og í framhaldsnáminu erum við með þetta fjarnám en sem svona jaðrar við að gæti verið flokka sem blanda nám af því að við erum með það mikið að staðlótum og við höfum alltaf verið með sem sagt, hvernig nýtum við staðlótuna hjá okkur helst ekki bara fyrir fyrirlestra en eins og ég hef haft áhuga á að nýta og til dæmis það sem kom út úr
könnun sem við stóðum fyrir nokkrum árum sem sagt hvernig nemendur myndu helst vilja nýta þennan tíma, að það var kannski svona blanda af einhverju svona fræðilegu, hands-on, svona tæknilegu tengslanett og þetta félagslega og svona bara samvera en þannig að við höfum oft verið með einhverjum svona tæknilega áherslur en þá kannski allir að læra á sama forritið, meðan að þetta í þessu módeli verið að byggja á að fólk sé þessi óbúslega mikil þekking sem í raun og veru til staðar í svona hópum og þegar fólk sé að kenna hvert öðru hvað eru þið að gera spennandi hluti. En það þarna 2012 að þá á svipaleiti þá byrja ég að prófa þessa aðferð í staðlötu hjá mér í framhaldsnámi í upplýsingatækni, menntun og skólaþróun og 3F fer af stað með ráðstefnu sem þau keyrðu með þessu sviði sérkennslu. Nú síðan þá hefur til dæmis fólki sem stendur á náttúrutorgi, hún Svava sem hefði átt að vera með kynninguna eftir, verið með svipasnið fyrir náttúrufræðikennara að þau séu að miðla hvort öðru af einhverjum skemmtilegum tilraunum og slíku. Við höfum örlítið prófa sem sagt í samvinnu við Smiðju að bjóða upp á svona fyrir starfsfólki innanhús, en síðan á þessu ári höfum við verið að gera athyglisverða tilraun í samvinnu við UT-torg. Ég veit ekki hvort þið tekkið þessa menntamiðju og öll þessi torg sem að spretta upp hjá okkur. En það alveg efni fyrir heila kynningu, ég ætla ekki að fara meir út í það. En þetta svona, í raun og veru verið að búa til svona stafrænt umhverfið sem styður við samfélög kennara á mismunandi sviðum og UT-torgið þá sérstaklega miða við að upplýsingatæknina en svo sérkennslutorg og náttúrufræðitorg. En við höfum þá verið að opna framhaldsnámskeiðin hjá okkur sem með staðlötu, bara auglýsa, nú ætlum við að vera með menntabúðir þar sem allir kennarar á vettvangi eru velkomin og kennarar á nemendur innanhús. Þannig að það hefur verið í gangi núna 6 slík skipti og síðan erum við búin að prófa einu sinni í grunnnámskeiði núna í upplýsingatækni og miðlun. Og ef ég segi þá, ég hef þá sérstaklega sjálf verið að koma að, með framhaldsnámið, þetta samvinnuverkefni og grunnnámið. Þannig að ég ætla að segja ykkur aðeins frá því að þá höfum við prófað þetta allir hausti 2012 í upplýsingatækni, menntun og skólaþróun og aftur síðastliðið haust og svo núna fjarnám og kennslu, núna tvisvar sinnum. Og þarna hef ég til dæmis bara verið að byrja á því, kannski ef þetta eru 2 daga staðlátur, að í fyrri daginn kannski þá að vera að kortleggja þekkinguna, nota bara MindMeister sem svona hugakort á vefnum og hvað kannt þú? Og svo förum við kannski annað ránd þar sem að við flokkum hvað komið inn. Ok, þetta eru verkfæri til að gera upptökur, þetta eru verkfæri til samskipta, þetta eru verkfæri til svona og svona og þá segi hver nokkur orð og síðan förum við þá 3. rándið í hugakortinu og þá segi hvað myndi mér langa til að læra af þessu sem nemandi og þá myndum við kannski gera lítið strik ok, mér langar til að skoða betur EndNote eða mér langar til að skoða betur eitthvað Pinterest eða hvað. Og síðan þá daginn eftir höfum þá haft kannski 2 klukkutíma búðir, svona 4x30 mínútur, þannig að 1/4 hlutin af nemendunum í hverju tíma, hverjum hálftíma og hinir í 3/4 í nemendahlutverkinu. Geta valið hvað þeir vilja skoða og ræðum og ég vissi ekkert hvernig þetta myndi mælast fyrir því ég prófaði þetta fyrst. En það var alveg, þið sjáu svona stemninguna á þessum myndum og þetta mæltist alveg gríðarlega vel fyrir. Og vorum við líka reyndar með það sem við höfum stundum haft til viðbótar, eins og hér vorum við komið spjaldtölusett og Þorbjörg tók til dæmis að sér að vera svona aðeins í forsvari fyrir þannig að allir sem mættu á þetta borð gátu fengið spjaldtölu og þá byrjuðu bara heilmiklar umræður. Hér þessi var kennari í grunnskóla sem voru nýkomið spjaldtölusett og það var bara ábúðslega mikið verið að læra hvort af öðru hvað væri spennandi í gangi. Þannig að þetta voru mjög jákvæð viðbrögð og þessi nemi sem ég nefndi, hún var starfandi kennari og hún fór strax að prófa þessa aðferð bara með samstarfsfólkinu sínu.
af því að henni fannst þetta svo spennandi og þau voru komið með þetta spjaldtölusett. Og svo þegar hún kom í staðlátu setna á missirinu þá bara loksins ég komið með aðferð sem virkar til þess að fólk kveiki fólki með hvernig við getum verið að nota þessi tæki og tól. Og matið á námskeiðinu var satt mjög gott nú og beðinu fleiri mentabúðir í síðari staðlátum en síðan sem sagt í raun og veru hafði ég kannski ekki beint var byrjun neitt að safna neitt markviss gögnum þetta sem einhverja tilraun en ég prófaði að senda út stuttakönnun sem sagt bara fyrir þessa neraráðstefnu og það voru sem sagt 39 sem að fengu en ekki nema 80% svar hlutfall, þetta var líka mjög stuttur tími en þeir sem voru að svara voru allir ánægðir og flesti mjög svo, þetta náttúrulega ekki neitt sem sagt í fjölda en það var sem sagt þá sem sagt fórum við að fá áhuga líka bara að prófa þessa aðferð með nemendum eða samstarfsfólki, fleiri hópum en sem sagt sem að fyrirgefi þessir svarendur voru að segja. Nú síðan sjáum við aðeins svona dæmi sem sagt hvað viðbrögðin mjög jákvætt og hver einn hefur eitthvað fram að færa sem aðrir hafa ekki reynt og hvað við höfum verið að kynnast og nýta og jafnvel með hugmynd að mætti kynna þetta fyrirkomulag fyrir skólaþjónustu sveitarfélaga sem vonandi myndi það auka útbreiðsluna og halda námskeið og þannig að þetta voru svona var mjög áhugavert en síðan sem sagt ákvað við af því að nú var þetta UT-torg komið af stað síðastliðið sumar og þar væri tækifæri kannski að virka samfélagið þar og sem sagt það hefur líka bara verið mikið í umræðinni hvernig vinnum við með símenntunarmál kennara í upplýsingatækni og við höfum verið í samstarfi við ráðuneytið sem sagt hvernig að gera áætlunarvinnu og hvers konar námskeið væri hægt að bjóða einna helst upp á og þannig að við ákvaðum að þetta gæti kannski verið sniðugt að prófa að líka að slá nokkra flugur í einu höggi og prófa bara að opna þetta sem sagt og þá kemur hluta talandi ekonomíuna það þyrfti ekki að borga heldur fyrir stofurnar þetta svo strangt með húsnæðið af því að það skráð á námskeiðið þannig að það væri hluti af því að halda kostnaði niðri væri bara hreinlega að hafa þetta í staðlótum og tengja þetta við námskeiðin og þá síðastliðið haust þá voru framhaldsnemar boðnir til að vera með í hugmyndavinnu og svo var sendur út póstur og auglýsing ég setti svona lausnaleita verkefni fyrir þau til þess að koma með fyrir þá sem hefðu áhuga og hópa og þau komu sem sagt með ýmsar hugmyndir meðal annars var einn hópur sem kallaði sig netbúðadísir og þau vildu ekki að þetta væri alveg bundið bara við staðinn og sáu fyrir sér að þetta væri alveg sætt að skipuleggja þetta eitthvað á netinu en annar hópur vildi hafa þetta bara opið fyrir alla háskólanema þeir væru í svo mikilli þörf fyrir að læra upplýsingatækni en við sendum svo út auglýsingu og buðum þannig að við fengum hóp, kannski 10-12 manna hóp sem kom saman og frá aðilum og hvernig við getum gert þetta og ákvaðum bara að byrja með 3 mentabúðir í Reykjavík og halda semst í HÍ og í tengslum við þetta framhaldsnámskeiðið upplýsingatækni, menntun og skólaþróun og við fengum sér stóru stofuna uppi H207 og ákvaðum að auglýsa þetta undir merkinu Frjóir 50 dagar og þetta voru þá 2 klukkutímar það var undirbúningsfundurinn sem sagði til það þeir vildu hafa þetta klukkan 16 til 18 eftir að venjulegi kennarar væru örugglega búnir eða gætu losa sig sem frá skólanum og þannig að þá prófum við að setja þetta þannig að það væri 10-15 mínútna undirbúningur og síðan væri svona 2,5 kennar- og nemendahlutverk og 20 mínútur umræðu og síðan reyndum við að tengja þetta þá við starfsþróun Menntavísindastofnunar þannig að þeir sem kennarar sem mættu á staðinn og vildu gætu fengið sem sagt vottorð að þeir hefðu lokið ákveðinni símenntun
og þetta sem sagt þarna gerðist það hins vegar að þegar þú ert með nemendur það getur bara skylda þau, jú, þú verður að vera með þessa kynningu en þarna það erfiðara þannig að það var þessi undirbúningsfundur ákvað í raun og veru að fólk hefði val ef það mætir viltu vera að kynna eitthvað eða viltu bara vera í nemendahlutverki og það hafi það í för með sér að þessi margir voru feimnir sem vildu skrá sig í þetta og nei, ég kann nú ekki neitt og þorði ekki hvernig þetta skrýtna fyrirkomulag og þá þurftu við svona svolítið kannski að vera að bæta í og reyna að redda einhverjum viðbótar framlögum en þetta voru þessi sem við byrjuðum þetta var nú óvart eiginlega en það byrjaði þarna 31. október Reykjavíkur og það var þarna Trix, tækni og tengslanett sem var þarna fyrsta sem við kölluðum og allir fengu sölgæti á stöðunum og svo nýjungar í nóvember og fleiri nýjungar í nóvember og svo ákváðum við að prófa þess að hafa svolítið áherslu á Moodle og MOOC og móður og þarna eftir áramóta því þá var þetta tengt líka námskeiðinu fjarnám og kennslu og nám og kennslu á netinu en svo almennt þarna bara UT-búðir og það voru svona svolítið mismönd hérna til dæmis var lendi einn dagurinn þegar það var framhaldsskólakennara voru með einhvern fund og svo voru þeir eiginlega í verkfalli þannig að það var mjög lítið en lítill síðasti hópurinn af ýmsum ástæðum sem ég ætla ekki að tíunda en þá hafði það í fyrir mig sér við prófum eiginlega alveg nýtt fyrirkomulag sem var mjög skemmtilegt það sátum við bara öll var hópurinn það lítill að við sátum bara öll í kringum kennarartölvuna og svo var bara þetta svona bara á milli tölva og svo sýndum við bara við vorum að prófa okkur áfram með fartæknina og spjaldtölvuna sem við vorum með og það kom bara mjög vel út líka en náttúrufræðihópurinn líka sem hefur að hittast með þessu fyrirkomulagi hefur ekki verið stærri en það en hér eru svona dæmi kynningar sem að koma út úr þessum Auditor samvinnu og sjáum við líka aðeins svona stemninguna við vorum þá í lokin með svona umræður sem sagt hvað vorum við að læra svona almennt og hvernig getum við bætt þetta áfram en þarna voru líka jákvæð viðbrögð og fólk kunni vel að meta framtakið og það var verið að tala mikilvægi tengslamyndunar og jákvæð áhrif á praxis og þegar fólk kom og sá hvernig þetta virkaði þá fannst því minna mála að vera að kynna þarna í kjölfarið og þeir sem svöruðu könnun voru allir að segja að þau myndu mæla með við aðra og voru áhugasamir að mæti fleiri mentabúðir, læra eitthvað nýtt en ekki allir sem voru kannski tilbúinir samt til að kynna og þarna svona dæmi ég held að þetta sé hreint frábær leið fyrir starfandi kennarar að koma saman stuttastund og skiptast á til að bæta kennsluna og og þarna ekki síður til að miðla því sem maður sjálfur að gera og fá kannski athugasemdir við það. Við höfum líka eitt af því sem við talaðum að fólk gæti komið líka með vandamál og það hefur einu sinni gerst. Þetta er til dæmis manneskja sem að okkur langar til að fara af stað með eitthvað umhverfi á netinu fyrir ákveðin markhóp, hvað á ég að velja? Og það var bara hennar framlag, það sem hún kom með og það var bara heilmikið af fólki sem að settist hjá henni og hún taldi sig hafa ágæta lausn í lokin á því. En síðan núna í lok mars að þá ákvaðum við líka að setja þetta inn í staðláttu skyldunámskeiðs í grunnnáminu sem að hafa verið hátt í 100 manns skráðir. Ég var nú svolítið óljóst hvað voru margir þarna inni á þeim tíma sem að þetta verk og þá var þetta ákveðið að setja þetta inn í 5 ekts námskeiði að þetta væri 10% verkefni. Þannig að það var öðruvísi heldur en því að við erum með framhaldsnemunum þá var þetta bara einhver reynsla sem átti sér stað í staðlótunni. En þarna var þetta hreinlega sett upp sem verkefni sem að myndi gilda 10% af námskeiðinu og þá settu við bara inn líka innsendingaform í Google Docs annars vegar þannig í kjölfarið að þetta var sem staðlóta sem að var á vikutímabili sem þau voru á svæðinu og þau áttu að mæta sem sagt í 2 af 3
allavega, mátti náttúrulega mæti öllum þremur, en síðan að sem sagt að þá að í kjölfarið á þessari kynningu sinni senda framlagin í Google Docs. Þeir sem gátu alls ekki mætt að þá áttu þau að senda 2 framlög eitthvað hugsanlegt verkfæri, hugbúnað, aðferð, kennsluaðferð og sem sagt og hlut af því var að til dæmis að fengu að auka punkt til dæmis að þau létu fylgja upptökum og þau hafðu þá fyrir í námskeiðinu verið að læra svolítið að taka gera upptökur og vera með einhverja ljósmyndasögu, þannig að það var sagt þið gætu hugsanlega verið að byggja á því líka. En síðan áttu þau að hafa heimsótt allavega 5 aðra þegar þau voru í nemendahlutverkinu og senda þá inn á það sem þau sögðu hvað þau var að læra hjá þessum 5. Þeir sem alls ekki komust, ég setti raun og gerði aðgengilegt leið og þau hafði alveg til 7. apríl en það var komið fullt af framlögum strax eftir viku fyrr og þá bara gerði ég það aðgengilegt. Þannig að fólk sem ekki komst í staðlátinu gat þá verið að skoða það. Og hérna sjáum við sem sagt hvernig þetta var að virka. Sem að þeim voru alveg ótrúlega voru búin að vera að vinna eitthvað fyrir námskeiðinu, þau voru kannski að mæta með einhverja bæklinga og ég veit ekki hvað sem sagt til þess að kynna hin og þessi verkfæri og þessi eða einhver svona dreivildi jafnvel þessi hefur verið að kynna eitthvað verkfæri sem Duolingo og viðbrögð nemenda þau voru mjög jákvæð en samt sem sagt fann maður mikið fyrir óöryggi hjá mörgum fyrir verkefnið voru ekkert, þau skildi ekkert svo ég bara hélt að þetta myndi verða bara þvílíkt fara allt í klessu en samt hafði við kannski ekki mjög voru löngu fyrirvara en það voru að því ég taldi mjög ítarlegar upplýsingar og reyndar hálftíma löng kynning það sem var nákvæmlega farið yfir hvernig þetta módel átti að virka og sýndar allar myndirnar þar sem allir voru bara sátu bara óformlega og voru að læra hvor af öðrum en ég held að það hafi verið of langt en þannig að þau eiginlega maður bara byrjaði allt í einu þannig að viku fyrir það bara hvað var ég að kynna og hvað er mig góður og hvernig á til að vera og hérna en svo sem sagt þegar að Hólmi var komið að þá mættu þau með eitthvað þau áttu að skrá fyrir fram á Viki notaði Vikið í hérna módelinu þannig að þau gátu við byggðum á einhverju hópaskiptingu sem þau höfðu verið með áður þau gátu verið saman í hópum og þau áttu að skrá hvað þau var að kynna og það bara þau voru svo ótrúlega að gera það ég eiginlega hélt að það myndi helmingurinn á hópnum bara segja nei, veistu að ég bara vissi ekkert hvað ég ætti að gera og ég kann ekki neitt sem ég get kynnt en svo bara rættist úr þessu mjög vel þannig að það endaði með því að þetta voru 73 kynningar cirka 52 verkfæri eða búnað það voru ýmsir sem voru að kynna það sama til þess nokkrar Pinterest kynningar og sem sagt þetta voru vel yfir 80 einstaklingar sem ég held að við nú verið langflestir af þeim sem voru ennþá virkir í námskeiðinu og svo smyglaði ég inn á hérna Google Docs þarna eyðublaðinu þá sem þau áttu að fjalla framlag hjá öðrum smyglaði ég inn matspurningu á verkefninu sagði þetta kemur ekkert niður á einkunnin ykkar og hérna þið þurfið ekki að svara því en þessar upplýsingar verða hugsanlega nota til að kynna þessa aðferð og það var sem sagt 100% svör það smeltu allir við þessar nokkra matsöð þannig að þetta voru sem sagt 29% en þetta er bara í raun og veru tvisvar sinnum 1,5 tími en 29% svo staðalagt mjög mikið, 50% mikið 21% töluvert, engin lítið eða mjög lítið og þá er langflestir sem töldu þetta mjög áhugaverða skemmtilega kennsluaðferð 27% töluvert áhugaverða og hérna eru dæmi viðbrögð mér finnst það virkilega gaman og skemmtileg fjölbreytni frá henni hversdagslega og hefði viljað sjá fleiri kynningar svo voru þau með ýmsar ábendingar það var aðalega það að þau sögðust hafa viljað fá betri kynningu til að vita hvað þetta væri en ég skil eiginlega ekki hvernig það er hægt að gera ítarlegri kynningu ég held að vandamáli hafi meira verið að þau hérna voru kannski ekki alveg búin að lesa nógu vel það sem að var búið að setja þarna inn en það hefði náttúrulega verið hægt að gera þetta í staðlótunni eða einhverju allra fyrstu staðlótu ég veit ekki hvað
En hérna áfram sko bara og hérna þannig að ég ætla ekki að fara að lesa það en sem sagt og svo var hérna einn frá einum sem að ég gæti ekki mætt á staðins í sjálf menntabúðnar og mér fannst rosalega flott að hægt var að nálgast þetta hérna gegnum neti en við erum sem sagt í ég er í svolítið vandamáli með hvernig við komum svo efninu sem við skila á framfæri. Það vantar eiginlega góðan gagnagrunn en núna þetta sendt þannig ég á þetta allt í Excel-skjölum í gegnum Google það sem við hafa verið að senda, þau hafa merkt við, má þetta birtast á opnum vef þannig að það stór hluti af kynningunum sem að má birta annarkvort undir nafni eða ekki en í millitíðinni sem sagt þá bara dældi ég þessu öll inn í Word-skjal og klippti þetta inn í Wiki þannig að þau hefðu allavega aðgang en það verið að tala samvinnu eins og við UT-torgið að koma á framfæri svona sem sagt efni en svo var áhugavert að sjá líka hvað þau hefðu verið að hérna sjáum við það sem við hefðu verið að senda kandi hérna eitt af því skyndihjálparappið gerði þetta alltaf lukku og TED hérna en þetta voru alls konar, þetta voru mjög fjölbreytt en sko, svo bara spurningum áframhaldandi þróun við erum reynda búin að fá styrk úr kennslumálasjóði og viljum gjarnan sem sagt þá reyna að prófa á næstu mánuðum að bjóða þetta þá reglulegar þetta hefur verið svona svolítið hipp sem happ sko og hafa kannski meiri fókus á hvað tekið fyrir og svo sem sagt jafnvel spurning ég held að sko ég hef heyrt frá nemendum sko þau vilja kannski eins og einhverja á Norðurlandi eða Snæfellsnesi vilja prófa að hafa svona búðir á staðnum í öðrum landshlutum og svo kannski mætti hafa eins og ég nefndi áðan sko kannski eitthvað það sem að þú ert meira að koma inn í einhver vandamál mér langar til að gera eitthvað svona hér hjá mér hvernig hjálpiði mér að leysa það þið veitir frekar heldur hér lausn sem ég vil sýna ykkur hvernig væri hægt að nota kannski einhver 1-2 ofurbúðir á ári hérna í Skálholti eða eitthvað það væri hægt að hafa meira svona prófa að hafa meira svona netbúðir og jafnvel tengt kannski einhverjum opnum netnámskeiðum eða það væri þróun í hönnun á MOOC UT-MOOC til dæmis og þetta með hvernig við söfnum upplýsingum og kynningum á UT-torgi ég meina Bjarti sem hefur verið svona tæknilóðsinn eða tæknifreyjan hérna hjá UT-torginu hún hefur í raun og veru verið að safna upplýsingum á þessum mentabúðum sem ég var að segja ykkur frá það sem var tengingin við vettvang en það hefur ekki það bara fólk sko það ferst fyrir að senda inn upplýsingar og það hefur verið svolítið vinna við þetta þannig að ég veit ekki hvort það væri eitthvað MediaWiki eða hvernig það væri hægt að gera sko svo sá ég nú á Samblandi að það gert ráð fyrir einhverju verkværa hérna kistu þar en já sko það bara slíka spurning hvernig reynum að stuðla að kultúr sem að byggir á þess fólk sé að deila reynslu og efni og ég held að það sé bara mjög mikilvægt og hérna og sko how to stay current sko í allir þessu umhverfi þú veist að það bara meira en að segja þegar þetta kemur hver bylgjan hérna á fætur annarri og hérna já Já, mjög áhugaverð kannski má ekki koma með smá athugasemd? Já Því að það einmitt það sem ég gleymdi að segja í mótnum þegar við vorum að byrja að tala Samblandið að það hluti af því samfélagi sem að þar mögulegt það að fólk skráir sig sem notendur og það getur þá sko sett inn efni og það reyndar væntanlega þannig að það þá einhver sem tekur við því og setur það á sinn stað eða samþykkir eða samþykkir ekki eða þetta sem það en að minnskosti þá það hugmyndin að fólk getur bæði svo sett inn efni og sagt frá reynslu sinni og sagt sitt álit á því og svo framvegis. Já. Við reyndum að setja, sko, það var eina mentabúð sem ég var eiginlega að segja ekkert frá í kynningunni beint en ég nefndi aðeins að við höfum verið að prófa þetta í samstarfi við Smiðju. Þeir höfðu haft sko vikudagar í mentasmiðju
og það sem að starfsfólki hér á menntavísindasviði var boðið að læra eitthvað ákveðið. Svo ákváðum við að prófa, sem sagt að nú voru komið líka með þessi spjaldtölu sett og hvernig færum við kannski að skoða það í sameiningu með möguleika og nýtingu. Og þá bara, það var dálítið dræmmæting. Amalía, þú varst nú reyndar heilmikill akkur í því er þannig að komst þetta með education upptöku og en svona það er í raun og veru ég held að það sé líka hópur sem að sko það er svolítið að samstarfsfólki sem hefur komið inn í opnu búðirnar en ekki margir og svo fékk ég frá einni sem var þetta spennandi og áhugavert en hvað er gert fyrir þá sem kunna ekkert þannig að og treysta sér alls ekki að fara inn í svona finnst þetta bara kannski yfirþyrmandi og en við höfum reyndar að því að stundum líka eru einhverju nemendur okkar sem eru feimnir og þá höfum við stundum líka beðið hann Ingvar í menntasmiði bara vera á einni stöðinni segjum við svo að væri með spjaldtölvumálin það sem væri bara algjör grunnatriði það sem geti bara komið og bara hvernig eiginlega virka sko, hvernig átt að gera bara alveg grunnatriði og það er en svo væri líka hægt að í raun og veru að skipuleggja segjum að við værum komið hérna með pakka af spennandi forritum eins og í sambandi spjaldtölunar í sem að væri tengd við Blóm þarna, hvaða forrit væri sniðug í sambandi við þekkingu og greiningu og data sko og og þá sem sagt væri kannski bara búið hreinlega að skipta á milli þannig að þeir sem vildi taka þátt og mæta næst að þá ok, þú tekur bara þessi þrjú, þú tekur þessi og þú tekur þessi og svo kemur fólk saman og getur þá bara gengið á milli og lært hjá hvort öðru. Verið aðfansendir? Er ekki klappað? Jú.